Bonswar madam, misie, nou kontan nou retrouv ou pou sa zournal an kreol. Anou get bann tit azordi. Finn ena enn grav aksidan ki finn prodwir an sa apremidi la lor lotorout M1 dan Roche Bois. Enn kamion gri finn tap ek enn pasrel ki finn trouv lor long de sa larout la ek pasrel la finn efondre. Erezman, pena okenn mor ni blese. Bann ekonomis FMI ki ti an mision finn obzerv enn for rebon lekonomi morisien apre pandemi COVID-19 ek enn optimism pou lekonomi morisien ou ankor bann presion inflasionis redwir. 44 milion roupi, se som ki Mauritius Revenue Authority finn debourse ziska ster la angiz asistans finansier a bann anplwayer. E an sa samdi la, finn ena enn net ameliorasion nivo delo dan lak sakre Ganga Talao, seki fer ki bann devo pou kapav fer zot bann lapriyer san difikilte. E deor, dan zordi, sa fer 2 an apre ki finn ena linvazion ris dan Likrenn, Kiev prome triyonf de bann teneb. Mersi madam, misie pou fidelite. Finn ena enn grav aksidan ki finn prodwir an sa apremidi la lor lotorout M1 dan Roche Bois. Enn kamion gri finn tap ek enn pasrel ki trouv toutolong de sa larout la. Konsekans, enn parti pasrel la an direksion lenor finn efondre. Erezman, pena okenn blese a deplore. Pou bann rezon sekirite, lapolis finn ferm sa parti lotorout la dan bann de sans. Plizier plan deviasion finn met an plas pou fasilit sirkilasion e a 18 er, bann otorite kouma bann lapolis ek bann ponpie ti pe travay touzour pou deblay larout. Minis Bobby Hurreeram ti egalman lor plas zordi apremidi. Nou ekout minis Bobby Hurreeram. Mo'nn vinn konstate avek mo bann ofisie de la RDA isi, apre sa aksidan ki finn ena lie isi a Roche Bois, kot enn kamion avek so laponp inn tap avek sa pon la, e apartir de la, pon la inn sede. E li malere, erezman, mersi Bondie, pa'nn ena pli grav ki sa, pa'nn ena pert de vi imenn, e kot ti kapav ena. Me seki nou deplore, seki avek vites avek lakel sertenn tit de pres inn koumans dir ki pon la inn sede, kan nou kone se enn aksidan. Lot kote, fode pa get li an izolasion. Depi kelke tan, ena enn kanpagn ki pe fer par rapor a solidite de sertenn nou bann pon. Tou dimoun inn vinn exper an pon, finalman, tou dimoun pe donn leson. E zordi, toutakou, ou trouv ki sa pon la tonbe. Eski, mo demann mwa, e mo pe espere ki lapolis anket dan sa direksion la, eski se enn akt kriminel ki finn ena zordi pou sabot sertenn de nou bann proze e pou sap moral de lapopilasion? Eski ena bann motivasion politik deryer? Me sa, se zis lanket ki pou kapav dir nou, e kan nou get sirtou vites a lakel sertenn tit de pres inn fini dir, hein, e dayer, mo pou demann a seki RDA loz enn kes kont sa bann tit de pres ki finn indwir lapopilasion an erer e finn pibliye bann fos informasion. Nou koz lekonomi pei aster la avek mision enn lekip Fon Moneter Internasional ki dan Moris ki finn fini, e a tit lartik 4 2024, so konsta ena enn loptimism pou lekonomi morisien avek bann remark kouma bann perspektiv krwasans ki favorab ou ankor bann presion inflasionis ki finn redwir. Bann ekonomis FMI finn egalman obzerv enn for rebon lekonomi morisienn apre lapandemi COVID-19. Zisteman, nou al examinn de pli pre, zisteman, zot konklizion ki finn pibliye yer. Le FMI, Fonds Monétaire International, finn boukle so mision konsiltasion a Moris o tit de lartik 4 de 2024. So bann konklizion finn rann piblik vandredi 23 fevriye kom swi. Toudabor, lane dernier, lekonomi Moris finn forteman rebondi apre lapandemi de COVID-19 avek enn krwasans rapid 6,9 poursan. Bann presion inflasionis finn diminie avek enn inflasion anuel 7 poursan ek bann risk finn oriante alabes. Sekter prive morisien pe dir li pe pran bonn not de sa bann evaliasion konsiltasion la. Rapor IMF lor Article 4, li enn letap inportan pou bann investiser e pou tou bann lezot desider a linternasional ki pe assess laperformans de Moris. IMF pe dir ki lekonomi morisienn inn rebondir an 2023 e li'nn depas so nivo pre-pandemi. Sa krwasans la, li pe kontigne. Pou lakominote dezafer, lapeti bann investiser li la e nou bizin swiv atantivman le kontex internasional lor lekel nou bann exportasion li depann, me notaman, se enn lane kot lakrwasans bizin kontigne. Pou 2024, FMI pe prevwar ki bann perspektiv krwasans a Moris li pou favorab sou linpilsion sekter konstriksion avek akselerasion bann gran proze lozman sosial ek transpor piblik, ainsi ki larepriz di tourism ek bann lezot sekter. Le nombre de touristes inn ogmante e mem nou'nn ariv a bann sif ki boukou plis ki avan lapandemi. E nou sekter finansie inn montre enn rezilians extraordiner. Lot eleman ki kler, se ke nou ena bann nouvo sekter emerzan e ki pe rekrit boukou dimoun. Donk, nou trouv le sekter de fintech e nou osi trouv labiofarmasetik ki pe devlope. E dayer, le FMI osi fer resortir ke enn de bann sekter ki pe mars tre bien a Moris, se le sekter de lakonstriksion. Antan ki rekomandasion pou Moris, FMI pe apel a la pourswit de bann reform striktirel, o mintien de lastabilite finansier, a lasenisman bidzeter favorab a lakrwasans, a rediksion inadekwasion ant lof ek lademann lor marse travay, a lapromosion de lanimerizasion ek a mizanplas bann infrastriktir ki rezilian a klima. Sa bann eleman la, selon le rapor, li esansiel pou soutenir bann investisman prive, promouvwar diversifikasion ekonomik ek mintenir le dinamism de krwasans ki finn antame par lekonomi morisienn. Nou pourswiv sa zournal la avek sa sif la, 44 milion roupi, se som ki Mauritius Revenue Authority finn debourse ziska ster la angiz asistans finansier a bann anplwayer an mars, ogmantasion saler minimum, kouma ou kone, depi le 1er zanvie de sa lane, montan saler minimum finn revwar a laos, swa 16 500 roupi, e sa semenn la, Swan Securities finn pibliye enn rapor selon lekel laos saler minimum pou bizin ogmant pouvwar dasa reel de bann menaz sa lane la. Bann explikasion. Koup Doubidja dan La Flora, li kont parmi lasantenn de milie de bann benefisier de os saler minimum, alokasion CSG, ainsi ki konpansasion salaryal 2024. Zot reveni finn bien ogmante, seki finn amelior zot kondision lavi. Li ed mwa boukou pou mwa lafami. Bonom osi travay, donk li osi pe benefisie sa larzan ki gouvernman pe done la. E mwa, de mo kote, mo bizin dir, sirtou pou bann menazer, nou travay, wi, me nou ena lakwizinn osi ki nou ena pou gete. E sa ed nou boukou. Mo panse nou Premie Minis, li'nn trouve ki so pep, zot an nesesite, zot an bezwin. Se lakoz de sa ki li'nn trouv sa formil la, ki pou kapav ed so bann sitwayin pou kapav alez enn tipe zot soufrans. Mwa, mo trouve se enn bann bon inisiativ ki gouvernman e le Premie Minis ki'nn pran. E mwa, mo bizin dir enn gran bravo pou le gouvernman ki li vreman li care. Li finn paret sa semenn la, Swan Securities Earnings Digest and Outlook 2024, li souligne ki pouvwar dasa reel de bann menaz pou ameliore sa lane la avek ogmantasion saler minimum ki finn akorde par gouvernman. Anefe, depi le 1er zanvie 2024, saler minimum finn pas a 16 500 roupi par mwa. Konpansasion salaryal pou sa lane la, li varye ant 1500 a 2000 roupi, ek montan de CSG Income Allowance akorde par gouvernman atraver MRA, li a 2000 roupi. Sa bann som la totalize, li sifre a 18 500 roupi, setadir reveni minimal ki persevwar par mwa par boukou bann Morisien. Le gouvernman pou donn asistans finansier a bann anplwayer pou permet zot pey le saler minimal e osi pou permet zot pey lakonpansasion salaryal. Li inportan ki bann anplwayer, kan zot pe fer zot aplikasion pou zot gagn sa lasistans finansier la, zot bizin asire ki zot an reg avek la MRA. Par exanp, si zot pey zot kontribision sosial zeneralize e zot fer zot return bien comme il se doit. Depi ki'nn met anplas sa mekanism dasistans finansier la a bann anplwayer, MRA finn gagn 2153 aplikasion. 1129 antrepriz finn deza gagn montan neseser e ziska azordi, MRA finn debours 44 milion roupi. Ogmantasion saler minimum li enn mezir gouvernman ki viz a ogmant pouvwar dasa bann Morisien. Dan tit, nou ti pe dir li, nou not an sa samdi enn net ameliorasion nivo delo dan lak sakre Ganga Talao, seki fer ki bann devo pou kapav fer zot bann lapriyer san difikilte. E yer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer enn vizit de lie dan Ganga Talao. Ou kone, diran bann dernie 48 er, finn ena enn gros mobilizasion bann otorite pou ponp sa exe delo la koze par siklonn Eleanor. E a de semenn fet Maha Shivaratri, plizier organizasion sosiokiltirel finn fer enn konsta gramatin. Sa samdi la, lakse bann lie ki sitie lor berz Ganga Talao finn vinn plito fasil, konpare a yer kot delo ti monte ziska 1 met. Yer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn efektie enn vizit de lie dan Ganga Talao ek swit a bann desizion ki finn pran, nou finn reisi ariv a enn nivo normal delo dan le lak. Ou pe trouve dimoun pe fer so lapriyer bien, me delo la, kan mo ti trouve li ti ot depi par la. Me aster mo trouve ki mo kapav fer lapriyer, letan tou bon isi. Pa problem delo, non, ditou non. Bien. Nou fer pouja bien, mo garson tou pou vini. Me nou, nou vini avek ti zanfan tou, nou vini, nou vini pouja, nou bien, bien, nou pe ale. Bann manm de bann organizasion sosiokiltirel ti sir plas afin ki fer enn konsta de vizu. Delo inn bien diminie dan lak, kot tou nou bann devo pe kapav vinn fer zot lapriyer. E se enn gran inisiativ o par di gouvernman kot plizier devlopman, plizier travay pe fer a Grand Bassin pou resevwar nou bann pelerinaz tou an bonn fwa. Finn fer enn travay enorm, bravo. Dan 48 er tan, inn diminie delo drastikman e leres zour ki ena, e mo sir avek tou lekip ki pe travay isi, d'arrache-pied, e nivo delo pou bese, e tousala, se enn sakrifis ki le komite task force, tou bann sosiokiltirel e tou bann volonter ki pe amenn zot sipor a Ganga Talao. Aster, laberz otour lak finn vinn aksesib, bann milie de bann devo zot pou kapav koumans zot pelerinaz ver Grand Bassin sa dimans la san okenn inkietid. Apre bann resan komanter lapar de sertin politisien ek media prive otour polemik konsernan lexportasion bann zarkon, sa samdi la, bann diferan organizasion sosiokiltirel finn reyinir dan Ganga Talao ek finn afirme ki se enn kanpagn malsenn organize par sertin dimoun pandan sa peryod Maha Shivaratri la. Nou ekout zot. Trouv sa bien drol kifer polemik sinz pa'nn leve avan e li pa leve apre, zis pandan nou bann fet. Mo demann Joanna Bérenger, zis pandan lafet de Indou, li vinn poz bann sertin bann kestion. Nou tou kone kisannla ki'nn donn permi. Kisannla ki'nn donn sa bann permi la, dan ki lane. Me li pa le moman pou li vinn fer bann polemik sir sa. La nou trouve pandan Ram Mandir, kan pe fer Udghatan Ram Mandir a Ayodhya, Nat Sivaraman vinn dir, pe vinn kritik nou lapriyer, pe vinn kritik lakominote indou. Me se kwa sa? Tou kout kan ena nou bann fet, kan nou ena nou bann fet o nivo nasional, zot vinn kritike, pe vinn dir isi, laba, li pa korek. La, dimoman nou ena nou fet indou, sak fwa mo'nn remark sa, mem pou Divali parey, la pou Shivaratri parey, sa bann mann si pli gran problem ankor. Mo respekte dimoun, Lonorab Joanna Bérenger, ki li fer? Li met bann zafer ki pa bizin lor nou Shivling. Pa ankor demann eskiz, hein? Nou tou pe res trankil, be apre Shivaratri, nou bizin pran sa bann zafer la an konsiderasion. Exportasion sinz, li pa enn zafer ki'nn demar zordi e non pli yer. Li ti la de toutan. Kestion ki nou poz nou la, le pourkwa mintnan? Kifer zot pe raise the issue now? Sel zafer mo poz mwa mem lakestion. Ou atann kan nou ena enn fet la, kot zot tou sipoze pe join hands together, nou met nou lafors ansam, parski nou pe expect de milie e milie de pelerin isi a Grand Bassin, e kifer aster nou pe rod kree enn dezord? O nivo bann zenn, nou pe dir, inn ariv ler pou sese, inn ariv ler pou nou les Maha Shivaratri pou Mahadev, pou bann Shiv bhakt, pou bann Kanwari. Se sa lesans de Mahashivratri. Nou pa le ki okenn kanpagn de social awareness ki pena okenn relasion avek Mahashivratri vinn dilie lesans de sa fet la. E li inakseptab pou nou avek bann zenn ki, si nou pe trouv dan Ganga Talao oubien pandan sa fet la, ki sa bann dimoun la vinn lev bann polemik ki pena okenn relasion avek Mahashivratri. Grand Bassin inn vinn enn plas sakre, e la, zis lavey sa fet la ki nou trouv sertin bann dimoun, mem dimoun ankor, ki vinn kre bann lezot polemik ankor dan sa bann aktialite de sinz la. Me la, li pa lemoman pou koz sa bann zafer la. La, mo fer enn lapel avek tout lapopilasion, sirtou a tou dan bann kominote indou, napa rant dan bann bases, e sirtou nou dir lapopilasion ki sa koze ki pe koze sinz la, li pa date azordi. Bann ti marsan lokal, eski se sa lasolision pou napa depas ou bidze ki konsakre a bann legim? E kan li explor bann lari Delvesia, Petit Verger ek Dagotiere, nou lekip finn kapav trouv enn variete legim ki pe propoze a bann pri abordab par bann vander ki ofer insi bann solision a bann konsomater ki gagn per zot bidze. Bann detay taler. E zisteman, aster-la, nou pou koz lasante avek ladeng. Ena bann akimilasion delo ek bann gro lapli ki pe asosie a bann tanpet Belal ek Eleanor ki finn koz enn laos dan nonb ka gastroanterit ek deng dan Moris. Pou limit propagasion de sa bann maladi la, Minister Lasante ek Bienet fek pibliye enn kominike, enn seri de bann rekomandasion. Elarzisman lespas demokratik atraver akse langaz dan kreol Repiblik Moris, se tem enn demi zourne aktivite organize par Liniversite Moris an kolaborasion avek Creole Speaking Union zordi samdi dan Redwi, e sa pou mark Lazourne Internasional Lalang Maternel ki ti selebre le 21 fevriye dernie e osi bann 15 an premie edision Diksioner Morisien. Bann detay. Remet enn pri sinbolik bann etidian ki finn briye dan National School Certificate lane dernier. Sa bann zenn la pe temwagn levolision ek ris parkour kreol morisien dan lasosiete. Pou premie fwa an 2023, bann eprev kreol morisien ti propoze a bann lexame nasional pou School Certificate e sa bann zenn la inn reisi briyaman. Depi grad 1, mo fer kreol. Depi tipti, mo ti kontan fer sa size la. E mem o kolez, gagn loportinite fer li, mo fer li san poz mwa kestion, parski se ti enn size ki mo ti kontan fer. E be la, azordi, sa la inn amenn mwa lwin. Gagn sa pri la, tre kontan. Sa evennman zordi, li pe selebre travay ki'nn akonpli pou promosion kreol morisien ki pe koinsid avek Zourne Internasional Lalang Maternel. Apre 15 an, lalang kreol pe kontign evolie ek pe ofer bann nouvo perspektiv. Premie batch etidian liniversite ki'nn koumans travay lor enn proze diksioner depi dan bann lane 2000, zot ti pe travay san vremem kone, be, kot sa pe amenn zot. Ek zordi nou pe trouve ki diksioner ki zot finn kree pe et itilize par sa bann etidian ki zordi finn prime o nivo School Certificate, ek nou trouv progre, zisteman, ki kreol morisien finn fer sa 20 dernie lane la, anfet. Le 21 fevriye met an avan diversite lingwistik ek ledikasion miltiling. Pou sa lokazion la, prezidan Creole Speaking Union pe met laksan lor dimansion ekolozik ek komemorativ sa lazourne la. Zourne Internasional Lang Maternel, li vinn enn zourne de pli an pli inportan dan listwar nou pei, depi ki kreol morisien rant dan lekol an 2012. Nasion Zini ek UNESCO inn desid an 99 pou mark 21 fevriye kouma Zourne Internasional Lang Maternel, pa zis an sign komemoratif, me osi pou mark valer tou bann lang maternel ki ena dan lemond. Donk, li neseser ki tou gouvernman promouvwar e rekonet lang, parski deryer sak lang maternel, ena enn dimoun, ena enn pep, ena enn kiltir. Sa aktivite la inn egalman marke par prezantasion d'enn video ki'nn prodwir par bann etidian kominikasion Liniversite Moris ki pe relat zistwar bann diksioner morisien. Nouvel deor aster la, 2 an apre linvazion ris dan Likrenn, Kiev pe promet triyonf de bann teneb. Se afebli zisteman ki Likrenn pe rant an sa samdi la dan so trwaziem lane lager. Led so bann alie pe ariv difisilman, tandi ki masinn militer ris pe mont an pwisans, alor ki bann vizit bann dirizan ek reprezantan politik pe kontigne dan Kiev. Anou retourn dan Moris, nou koz letan. Ena bann niaz ki sorti depi lwes ki pe inflians letan lokal par moman. Ena enn kouran der leze ek imid ki pe sirkil lor nou larezion. Previzion pou fer niaz aswar avek bann lapli finn lor versan wes ek plato santral, mi kouver lezot plas. Pou ena osi brouyar lor bann oter ki pe redwir vizibilite. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Apre inpe lapli, tigit lapli lor terin elve boner gramatin pou fer bo tan an zeneral demin e okour lazourne pou ena lezot niaz ki pe sorti les ki pe okazionn bann avers pasazer, sirtou lor les, sid ek plato santral. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan soufle di sekter wes, anviron 15 kilomet par er, li pe ranforse gradielman dan nordes demin. Lamer pou for avek bann oul sid lor 2 met 50 odela bann resif sorti an otmer, demem ki dan bann lagon disid. Zot dekonseye lamer ki pe lagon ki pou ameliore demin. E mare pou ot aster la, donk, demin 2 er 4, li pou ek 13 er 35, li pou ba 19 er 45, ek demin 8 er 4, soley pou leve demin 6 er 5. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, sirtou enn bon wikenn. Orevwar.